Sgiliau cynllunio a threfnu. Cynllunio a threfnu. Y Diffiniad. Y gallu i gynllunio o flaen llaw a blaenoriaethu tasgau mwyn sicrhau bod pob elfen wedi cwblhau ar amser. Dyma 5 tip ar sut i ddatblygu dy sgiliau. Tip 1. Creu rhestr syml. Mae creu rhestr yn grêt i gynllunio, ond ceisia i gadw'n syml. Does dim angen treilio amser yn creu rhestr manwl neu wneud i edrych yn bert. Un byr a chryno yw'r rhestr mwyaf effeithiol boed mewn dyddiadur neu ar dy ffôn. Tip 2. Ddatblygu arferion. Penderfyna beth sydd angen cael ei gynnwys yn dy drefn arferol. Wyt ti am gael mwy o ymarfer corff neu fwy o amser ar dy ben dy hun? Sicrhau bod y tasgau mwyaf pwysig yn dod yn gyntaf a cheisia trefnu gweddill dy fywyd o'i hamgylch. Tip 3. Lle i bopeth a phopeth yn ei lle. Boed yn ddesg, yn gwpwr ddillad neu'n gyfrifiadur, sicrhau bod lle i dy bethau. Nad yw hyn yn hawdd i bawb, mae cael trefn fel hyn yn dy helpu i roi trefn ar dy fywyd. Tip 4. Does dim angen bod yn berffaith. I fod yn drefnus, does dim angen i ti fod yn berffaith a bod popeth yn cael ei wneud ar unwaith. Ceisia blaenoriaethu dy dasgau a meddylia beth sydd wir yn bwysig. Tip 5. Cymersau bod y waith. Mae cael cydbwysedd rhwng gweithio ac ymlacio yn bwysig iawn. Mae dy ymennydd yn gweithio'n well ar ôl cymryd saib, felly sicrhau dy fod yn rhoi amser i dy hun i wneud yr hyn yr wyt ti'n ei fwynhau. Am gymorth pellach, cysyllta â ni. post@profi.cymru @cynllun profi. Diolch yn fawr am wylio.